Bonjour. Bonjour, Roselyne. Enn mama li inportan dan lavi ninport ki zanfan. Seki pena mama li santi li malere dan tou kalite sirkonstans. Tou move simin, tou move lavi, me la kan to pran so leker blese, fode pa fer li tro lapenn koumsa, li finn bien soufer pou li. Bonjour, bonjour tout le monde. Mo remersie twa pou seki to finn fer pa kapav rande. Twa ki ti la, to finn grandi mwa, me zame to napa pou les mwa tonbe. To finn antrene mwa tou bon direksion pou mo napa vinn enn move vagabon. To ti touzour la mem pou to gid mwa. Me la mo demann mwa komie tan, komie tan to pou tonbe, leve, sakrifie to lavi mem pou to zanfan. Tou seki to fer me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufrans kanmem pa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan mo leker li fini grave. San regre, li res grave dan mo leker, depi sa zour ki to finn kit later. Mama, mwa ankor touzour pe pans twa, me mwa zame mo napa pou bliye twa. Tou seki to fer dan mo lavi, mem dan mo douler to ti touzour la. Dir mwa kisannla ki pou ranplas twa, mo poz mwa lakestion, mo pe demann mwa, me pou kifer to finn kit later, enn gran regre, li res grave dan mo leker. Mama, mo sinser, mo leker ouver, mo fer lapriyer, e bien Bonjour, bonjour, bonjour zot tous, bonjour bann garson, inpe pares zordi, pa trouv zot, pa tann zot. Bonjour Marie-Line, et bonne fête de mère à toi. Merci, bonne fête de mère à toi aussi, en tant que maman, toi aussi. Merci. E to ena Coralie ki deza la, epi apre ki ena Rachla, epi ena Priscilla Nicolas. Ouais. Ena la sœur de Archal. Et Mikalou. Oui. Alor, mersi ankor enn fwa to'nn aksepte mo linvitasion parski bann ti garson vinn pares, zot nepli oule travay. Non, zot dir fet mama, zot dir les mama travay. Alor, bonjour Love, bonjour Hermie. Mo pou sey dir enn non la, hein, Farial. Farial. Yal. Mo krwar pa Zal. Se Yal, Farial. Bonjour zot tou, Sheila, Sheila, bonjour. Bonjour, bonne fête pou tou bann mama. Bonjour, Marie-Reine. Bann garson la pe bwar. Koumanse la, bann garson la pe bwar. Ena bor lamer, ena pe bwar. Be, nou pa anvi les bann mama tousel. E nou dir, avek Marie-Line, nou ti pe koze, nou dir, les nou vinn koze inpe ek bann mama, ek bann papa. Bonjour, Thérèse. Bonjour zot tou, mersi ki bann dimoun pe swet nou osi bonn fet, Marie-Line, hein. Alor, Marie-Line, kestion. Mo ti anvi kone kouma to ti apel to mama, twa, lontan? Kouma zot ti koz ek zot mama? Mwa, pou te dir, mo bien chanseuse. Mo ti ena de mama. Tousala? E pi de, mo ti ena, pa ti ena enn, mo ti ena de. E enn la, mo ti kriye li Mami. Mo ti apel li Mami. E lot la, mo ti kriye li par so non. Mo ti kriye li par so non direkteman. Me Mami la, sa, li ti sorti extra vit, sa Mami la. Mo pa kone twa, kouma to ti kriye to mama, twa, kouma to ti apel li, twa? Nou, nou ti apel nou mama Ma. Ma. Ti bizin dir Ma e pa ti ena drwa dir twa. Sipa pa ti ena drwa, mo pa tro sir pa ti ena drwa, me nou ti dir ou, vous, you. Nou pa ti dir li twa. Parski mwa, letan mo'nn vinn isi, bann la dir mwa, be to vouvway to mama. Me sete, nou ti bizin respekte bann gran dimoun lontan. E ke, ena mo konn mem mo papa osi, sete ou. Mo ena mo matant ki so mama, li ti apel li Ama. Zot tou dir mo pe al kot Ama. Sa koumans bien. Bon, nou, nou ti bien, pou mwa, li ti mami, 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 kot ale, mami mem. Konpran? Wi. Mem li de lwin isi la, mami, mami. Me nou pa ti ena lot mo apar sa mami la. Dakor. Ena dimoun ti dir mami, ena ti dir ma, ena ti, mo pa kone, dir nou bann oditer, oditris de Radio 230, bonzour bann ki pe rezwenn nou. Dir nou kouma zot ti apel zot mama, kouma zot ti koze ek zot mama, eski zot ti ena drwa titway li, ou ti bizin vouvway li, Eski zot ti bien pros ek zot mama? Eski zot, apre, rakont nou enn ti anekdot, nou si nou pou rakont zot la. Alor, la, ki dir? Zordi mo gagn riye, mo. La, seki mo retrouve, ena pe dir, zot ti apel zot, non, an tamil, amma. Amma. An tamil, zot, kouma Priscilla finn dir. Amma. Amma, se so fason prononse, amma, an tamil. Par kont, mo matant, li dir so mama, ama. Nou pe ekout ama. Se, olie dir ama, dir ama. Kan li apel so mama, li dir, ama. Alor, Love ki dir, zordi mo gagn riye, mo kouzinn finn arive. Telman li abitie kouma kamarad ek so mama, zordi li lor Facebook, li dir li bonn fet mama, mo pe chat. E ta Love, ki to pe koze? Alor, nou ti dir extra, nou ti gagn per pou dir twa, hein, me nou mama, se vre, hein. Bonzour, Marie-Christiane. Wi. Bonzour. Wi, bon, wi, parski lontan, zanfan lontan ti koumsa, pa ti kapav dir mama twa. Lontan ti pe dir ou, ou ma. Wi. Konpran? Wi. Me zordi zour, pe pa existe sa, hein. Zordi zour, twa, vinn la, sa finn perdi. Me lontan ti ena bien sa respe la. Wi, sa respe ki ti ena lontan la, li ti enn soz extra, hein, ke pou enn papa osi, hein, pa zis pou enn mama, pou ninport ki gran dimoun, li ti enn gran de respe. Les mwa rakont zot enn zafer. Mo frer ti, li ti kapav ena 8 an, 9 an par la. E be, li ti pe zwe foutbol lor sime. Tap enn kout boul, boul rant dan lakour vwazin. Vwazin li sorti, dir li koumsa, mo pou al dir sa to papa, li ouver so labous, wey dir, wey dir, wey dir. Vre, vwazin al dir sa mo papa. So, landime matin, mo papa trap li par so zorey, dir li, to al dimann sa, to al dimann li eskiz. E laprosenn fwa to trouv li, to pa dir li bonzour, to pou gagne. To pou extra gagne. Be, ti ena sa sever la, ti ena sa laper la ki, enn kote li ti bon osi, parski se ti enn norm de respe ki nou ti ena anver nou gran dimoun. Mo panse sa, se akoz de sa ki zordi, sa finn diminie, parski pena sa respe la. Non selman pou bann zanfan, me osi pou bann gran dimoun. Ou konpran? Me nou vinn sur mama. Nou vinn sur mama. Mama. Touzour parski mo kapav reponn apre. Wi, wi. Mama, kouma nou dir dan Marathi, non, se te dan Tamoul. Kouma nou dir, li dir twa koumsa, le dieu Durga, li, ki linn fer li, bann la dir li koumsa ki pli gran soz ki ena lor later. Li ti fer letour so mama. Parski pou li, se sa ki le pli gran, enn mama. Konpran? Dakor. E enn mama, li reprezant tou. Enn mama, li reprezant tou. Kouma dir sa sante, ena enn sante ki mo pa pe bien rapele pou kisannla, sa, si kikenn kone, kapav ekrir la. E kot li dir koumsa, fam li tou lor later. Ah, wi. Se te Lindsay Babot. Se te Lindsay Babot. Wi, li dir kapav, pou li, kapav, Dieu c'est une femme. Dieu c'est une femme. Sa dir Tiko Kaka pase kado so mama. Mo krwar so ser. Wi, mo rapel tre bien. Non, Roseline, mwa, mo rapel tre bien kan ti ariv fet de mer la, ti pe ramas sa ti kas la. E konbien ti pe gagne? 50 sou pou al lekol. Ti pe ramas sa ti kas la, lerla ti pe rod plas kot ti pe vann bann ti bol. Mo rapel tre bien bann ti bol koumsa. Ti pe ramas sa kas la, lerla ti pas sa ti bol la. Ti enn gran plezir sa, pou al donn sa ti bol la kado la. Zour fet de mer, se te enn gran plezir osi. Atann, nou lir enn de mesaz antretan, nou lir touzour. Nou koz touzour, nou lir enn de mesaz parski ena boukou mesaz pe pase, mo pe rate. Premie fwa fet de mer, mo ti ofer mo mama enn tempo. Marie-Christiane, sa. 25 roupi. Semenn dernie, mo gagn tempo, hein. Mo gagn 25 roupi. Tempo, mo, semenn dernie, parski, wi, parski kot nou, se fet de mer fini pase. Mwa osi, mo ti gagn tempo, hein. Ok. Telman li fer kontan. Ena dimoun pe dir ti grav non mama, tousala. E vremem, kan lepok fet de mer, mo rapel ki bann ti marsan savonet. To rapel lontan ti ena savonet, met pinn ladan, apre pran rafia. Pran rafia, tourne, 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 fer vinn enn vaz lafler, apre poz lor latab. Fer ti panie. Wi, fer panie. Ti fer ti panie. Poz lor latab, fourmi vini manz sa, fourmi. Koze semenn pase la, fourmi, zot dan lakaz fourmi rouz. Fourmi vini manz sa. Lir enn ti kou bann mesaz la, pi dan lekol mem ti pe vande, ti pe vande dan lekol, dir. Nou ti fer bann ti kart. Fer bann ti kart, Coralie dir nou ti fer bann ti kart pou mama. Enn mama pa kapav ranplase, sa se vre, sa se vre, love. Enn mama pa kapav ranplase. Avek enn lot dimoun, mama belmer. Ki dir? Ayo, li prefer vinn mama belmer. Li prefer vinn mama belmer, love. Ah bon, love. Love. Ale mama direk, ti baba li. Wi. Mwa, mo prefer vinn mama belmer. Lerla, ena enn lot manier osi. Li depan ki kalite mama belmer, hein, si li bon ou li move mama belmer la. Ena enn lot zafer osi, nou ti apel nou mama ou, nou pa ti gagn, e si to ti dir li twa, to'nn rate, bizin dir pardon. Bizin dir bann eskiz, si dan pe koze. Mo kone zis mo ti frer dan nou fami, zis mo ti frer ki apel mo, ki dir mo mama twa. Parski li malelve, mo panse, dernie malelve, non? Wi, wi, mo panse. Gagn tro, tro, tro latasman avek mama la. Vwala. Me apre, nou, nou ti dir ou, zour ki to'nn rate la, to bizin dir pardon. Pardonn mwa, eskiz mwa, pardonn mwa, mama, mo pa ti le dir twa, mo ti pe dir ou. La, se ta mama belmer ti pima. Me ena enn lot zafer ankor. Mwa, mo ena enn souvenir, enn kiksoz ki tous zot. Mo ti a kontan bann oditer, oditris la, zot marke bann kiksoz ki tous zot dan zot lanfans. Enn kiksoz ki zot mama inn fer pou zot, ki sa inn tous zot, ke se swa dibien ou dimal, la, li la, la, dir tou la, hein. Bann mama la pe gete la. Mwa, mo pou rakont zot pou mwa. Enn zafer ki mo pe trouve ena mama dife tou, hein. Mo'nn trouve, mo'nn trouve. Mwa, dan mo lespri, seki mo ankor ena ziska zordi, e mo rapel enn zour, mo deza rakont sa dan zistwar lontan, me pou bann dimoun ki ti pa ti vinn swiv mwa lor mo paz, mo pa ti ankor vinn lor Radio 230, mo rapel, mo deza rakont sa, ena enn landrwa ki nou apel Istor Moris, travo piblik. Nou apel sa Istor. E sa ti zis anfas lor ronpwin Terre Rouge la. Mo lakont Lonbri, dan Terre Rouge, zot kone zot. Alor sa ti zis anfas lor ronpwin Terre Rouge la, zis sir lekote kot ena Telekom la, la ti ena travo piblik, nou ti apel sa Istor. Touleswar, nou ti al kokin makadam kan nou pe met sali dan lakour. Touleswar, pran ti tin pot, pran ti tin pot, pran ti tin pot, ale al ramas makadam, amene. Pou letan fer linvanter. Makadam dan Istor, inn sorti Istor, Istor ti ena enn gro ta koumsa, kot nou gagn montagn. Enn swar, mo papa dir zanfan, nou al ramas makadam, demin pou met sali dan lakaz. Demin pou met sali dan lakaz. Mo rapel, letan nou ale, ramas makadam. Letan nou ale, pou nou al ramas makadam, pou met sali dan lakaz, nou al aswar, parski bizin atann kan bann Istor fini travay, nou apel sa bann Istor. Bann Istor fini travay, lerla nou, nou ale, nou al met nou tin pot. Tin pot, hein, to kone tin pot diber, bwat diber, bwat mil. Nou ale, letan nou fini ale, nou, to kone ki nou fer? Nou nek pran sa tin pot la, nou nek pas dan ta makadam la, ta fer krak koumsa. To bizin ale parski ena gardien ki veye aswar. Nou bizin ale, letan nou sorti, nek mwa, mo papa, mo krwar ti ena mo de frer, Cyril Descrozet osi, mo pa kone si pa Cyril Descrozet ti ar nou. Savedir nou ti al plizier dimoun pou gagn boukou. Letan nou fini pas sa, nou nek sot semin, nou ale, nou pas sa tapaz ki sa inn fer la. Deryer nou, nou fer premie pa, de pa. Nou fer de pa, nou tann enn zafer fer grang! Enn loto nek vini devir anba lao. Devire fer enn tono koumsa. Zis deryer nou ledo. Nou ti ankor makadam la. Pa onte pou dir, hein, laverite. Ti kato lamor. E mo pa kone, mo mama kone nou ti al laba. Seki mo mama inn fer, nou, mo tann mo mama kriye, mo ankor rapel sa zour la, mo tann li kriye, li ras dan lakaz, parski nou ti res pre. Mo tann kriye, "Mamoun! Mo pitit mor!" Zis sa, savedir enn mama, li tann enn tapaz, ki so zanfan ti sorti. Mo krwar mo tousel ti ek mo papa, parski li kriye, "Mamoun, mo pitit mor." E Li kone so zanfan inn sorti, inn al sers enn kiksoz pou vinn pou labienet, pou bienet pou fami, e li tann enn tapaz, enn aksidan. Mazinn nou a ronpwin Terre Rouge la, tou aksidan ki ena, nou tande nou. Defwa, vinn aret kot lafnet tou. Pa ti okenn ronpwin la. Lerla mama sorti vini, nou dir, ki pe kriye koumsa? Letan nou get deryer nou, loto la, ankor dimoun la ti fini mor tou ladan. Letan nou get deryer nou, mo per la, de pa, de pa, li pas deryer nou ledo koumsa, mwa ek mo papa. Ek lerla, mo mama trouv mwa ek mo papa pe deboute, nou gagn sok. La mem ti ena enn pie lakol. Ti ena enn pie lagrin savon, ki ar sa pa kone ditou. Ti ena enn pie lagrin savon la, nou ti debout kot lagrin savon. Nou kwak koumsa, nou gagn sok. Letan mo mama trouv mwa ek mo papa pe deboute, li tourn so ledo, li ale. Li fer, li tourn so ledo, li ale, li kit nou la, li pa get aksidan la, non, li. E sa, sa enn zafer ki mo kone, enn zes damour pou so zanfan, sa enn zafer ki mo mama inn deza fer pou mwa e ki bien mark mwa ziska zordi. E twa, mo pa kone si to'nn gagne enn kiksoz parey, me mwa, mo'nn gagn li. Wi, to pe trouve ki ler vinn ekrir, so mama ti'nn vann enn lasenn, ki'nn aste enn sari pou li, sa se enn gran zes, sa. Se enn gran zes ki nou pe trouve. E vreman, mama, li disponib a fer tou, li. Disponib a fer tou, li. Mo regret sa, touletan ena kaka lisien dan makadam. Se vre, letan to ramas makadam la, to ramas ek so lagrin kabri, tou so zafer. Lerla, letan to amenn lakaz, sa loder la vinn dan lakour ar twa tou. Ti bizin termine. Wi, wi. Bonswar, bonswar zot tou, bonswar bann ki fek rezwenn nou. Alor, mo ena 43 an, mo mama ankor fer mwa manze. La, to fini dir sa, mo ti bizin dir sa la, to. Mo ti vinn dir sa mem la. Wi, wi, ena zanfan, zot mama ankor fer zot manze. Par exanp, Love. So mama ankor fer li manze. Kot li ete sa zafer la? Mo pa tro kler ankor. Ena boukou lasans, hein. Ena boukou lasans. Ay, la, mo'nn gagn li. Vwala, dir nou enn tipe, mo pou lir, hein, apre pita mo pou sone, mo pou lir lor mo telefonn, parski li tro lwin telefonn la ar mwa. Bonjour, JC, JC Zama, bonjour, bonsoir. E mersi, mersi, mo espere ou ena ou mama ankor. Mo pa tro oze fet, dir bann dimoun bonn fet, parski mo pa kone si zot mama ankor la ou pa. Alor, mo dir bonn fet a tou le mama, seki zot mama pa la, me mo kone, ena enn sega ti sante toultan, mo mama kan tann sa, li ti plore, letan so mama ti'nn fini desede, parski mo granmer inn mor 62 an. Kouma mo mama tann sante Mama, Tino Rossi, mo krwar ki sant Mama. Mama, vwala. Mama, tou le fet de mer dan bese, gagn sa mem. Vwala. E sak fwa to tann fer, a sak fwa to tann sa, e pa get lor balkon la, sa to get lor balkon dimoun la do. Alor, ena tan pase, Jean-Michel Labonne, Lion, aret bat bis, Marie-Reine, ferm sa boutey la, vini la do. Alor, dir mwa, eski to ena enn mesaz pou mama? Wi, se Tino Rossi, Tino Rossi ki sant sa sante Mama o mama la. Vwala. E vremem, a sak fwa, sa, mo rapel, mem dan lekol, sa zour la, ti pe montre sa, ti pe montre sa soz la, hein, sa sante la. Me lerla, to tann bann dimoun ki pe mama, me bon, inn arive dan enn zour, nou tou nou vini, nou tou pou ale. Me selman vremem ki mo pa oze fet bann mama, e apre, bann dimoun ki pa'nn gagn zanfan osi. To pa oze fete, parski mo pa kone, gramatin mo ti pe koz ek enn dimoun, li pe dir mwa bonn fet de mer. Mo pa pe dir li twa osi, parski mo pa mem kone si pa ena zanfan. Mo'nn atann li dir enn zafer, kot li dir, mo pe ale, mo garson pe atann mwa. Lerla mo dir li bonn fet. Vwala. Sinon, ena Marie Adriana ki'nn dir, bonswar zot tou, bonswar tou bann mama morisien, bonn fet de mer depi de la Suisse. Mersi, mersi la Suisse avek nou. Sana. Li pe demande kisannla ankor bwar doudou. Non, non, les dimoun koze. Gete ki nou rate la, de zot. La pa koumanse la, hein? Ala, ena enn ankor. Victoire Richard, bonn fet, mersi, mersi. Mo dir bonn fet, zot tou zot kapav mark li, hein. Alor, Sino Rossi ki ti sant sa. Mo mama ti pe soul mwa ek gripe water dan tipti. Ah, ti pe met, wi, be sa, laplipar bann mama ti pe fer sa. Laplipar bann zanfan ki pa le bwar, be, se enn fason kot ki ti pe fer zot bwar. Konpran? Mwa, mo'nn fer sa. Mama pez nene zanfan pou fer bwar dilwil, sa, dou lapar koze kreol ki dir ou, pez nene bwar dilwil. Ena, remarke, kan ti malad, kan ti malad, Marie-Line, kisannla ki ti prezan avan tou, nou de paran la, papa ek mama? Pli souvan, sete mama. Wi, wi, pli mama. Pli souvan, sete mama. Me mem labous la, mem fini dir, ninport ki ti zafer, enn ti zafer pik twa, to ayoma. Ayoma. Mama ou? Zafer pik twa, ayoma. E ou la, mama? Mama la, li bon. Voilà. E mama, ah bon, mo pa ti kone si pa gripe water, li interdi, li interdi aster. Li interdi. Ah, ok. Apre, nou mama, kisannla ki ti pik nou koulou kan nou ti gagn abse, tousala? Se mama, hein? Lerla ki ti fer ek sa abse la? Se mama. Koup sa. Koup sa abse la. Ki ti mete so la, Marie-Line, dan abse? Pez. Mo abse ti pe peze, tir seki ena alinteryer. Tir so latet. Bann dipin, tout la, hein? Tir so latet, apre mo rapel, wi, apre mo rapel ti pe pran bann seki ti ena latwal, koton, koup li bien mins, ti pe soz li, fer kouma enn espes enn lames, e ti pe met ladan, ti pe met ladan pou swagn li. Mo rapel sa tre bien. Apre, sa, ofiramezir, sa, ofiramezir. E kisannla ti vinn fer sa? Mama. E lerla ki fer, ah, ayoma! Nou ti pe ri sa. Get Marie-Christiane ki'nn dir nou. Se regre ki mo ena, kan mo ti marye, ti res kot mama, kan mo ti gagn mo zanfan, premie zanfan dan lafami, kan mo demenaze, mo mama fale ki mo amenn mo zanfan avek mwa. E se parski latasman ki vreman, ki'nn fini gagne, ki'nn fini donn li. Koumadir, inn donn li enn lapeti la, apre sa pe koup so lapeti. Li vreman, li pa fasil. Mwa osi, antan ki mama, antan ki granmer. Get ki li dir ou ankor deryer, se souvan inn arive kot bann mama, inn gard zot bann ti zanfan. Mo pou vinn lor la, Marie-Christiane, erezman ou vinn lor la osi. Zot inn gard zot bann ti zanfan, mwa osi, mo bann zanfan ti res kot mo mama, mo ti al travay. Me apre, zanfan la al kriye gramer la, ma. E sa, dan mo fami mem, ena kot li kriye ama la. Seki kriye ama la. So bann ti zanfan pou li kriye li ma, parski li'nn gard so bann ti zanfan dan lakaz. E se vre ki defwa bann zanfan la, zot elve avek granmer, ena de fason, hein. Ena elve granmer kot zot gate vremem. Gate, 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 pouri. Me par kont, mo kapav dir, hein, mo pa pe flat mo bann zanfan. Mo bann zanfan inn elve ek zot gramer, ki se swa bann zanfan mo ser, bann zanfan mo frer. Laplipar inn elve ek mo mama. Me zordi, nou fier de zot parski zot pa'nn pran move labitid, zot inn pran okontrer bonn labitid, parski zot apel mo garson bonn a tou fer. Lom a domisil. Parski toultan li ti fer louvraz, toultan. Enn dimoun vinn kot nou. Letan ki mo mama pe koze, li'nn gagn letan fini plato, inn arive pe servi dimoun la. Si mo mama pa la, ou pou trouve asize. Atann enn ti mama, li pou vini la, li'nn al tel landrwa. Ti mama pe kwi manze, mem si mo mama pou fer demi zourne deor. Mo garson inn kwi manze, li servi fami kan vini. Tou depan. Ena dimoun elve granmer, se vre ki zot vinn zanfan gate, gate pouri, hein. Ena granmer vann tou seki pou kapav vande pou aste kiksoz pou zot zanfan, hein. Sa osi ena, hein, nou pe rat inpe mesaz, dezole zot, konversasion la pe bon, me se vre ki defwa nou fier, me defwa ena granmer, se vre kan zot gard zanfan, zot zanfan, anfin, zot ti zanfan, zot bliye si ti zanfan la ena so mama. Mo panse Marie-Christiane inn retrouv li enn tigit, enn bout dan seki mo rakonte. Bonsoir Audrey, bonsoir, bonne fête à toi aussi. Enn tifi, ki manier, lakaz mama res lakaz mama, me parfwa nou pa kone, nou pa konn valer enn mama. Mwa, mo bien fronte dan mo ladolesans, zordi mo regrete. Nou pa ti gagn letan fronte nou, love. Nou pa ti gagn letan fronte sa, li, dan nou papa get nou la. Zis regar la mem ase. Zis regar la. Mwa, fransman, te dir, kan mo ti tipti, mo ti enn felonn. Mo ti enn felonn kan mo ti tipti. Bon zanfan selman, hein. Bon zanfan, me selman enn felonn. Me kouma mo papa rantre koumsa la, mo trouv mo papa pe vini ek so bisiklet, pe fer tededeng dan bor sime la. Mazine la, hein, ki tou seki to pe fer, galoupe de trins lipie rant andan lasize. Pran li par lasize. E la, mo papa pou vinn ar mwa la, one bottle, pi one bottle. Non, ler dir zoure mama bizin arete. Anfin. Pena sime sa, pena sime. Li fom parti ladan sa. Li fom parti dan sa sosiete la, hein. Oh, sa, li dir bann pli gran zoure mama. Mo mama, non. Mo mama pa ti fer koumsa, li. Li pa pou zoure la, parski nou, zame nou pa gagn parol, sa pa vinn dan nou labous, parski nou pa gagn labitid dir li. Mo mama pou dir, "E bann la, oh, bann la, oh." Ou bann tel soz zot mama. Li manz enn bout. Li pa dir. Li manz enn bout. Mo ti fini, mo dir, mo tann twa zoure. Me non, pa konn zoure. Alor, nou ena inpe dimoun, kot mwa pa ti, non, pa ti ena zoure. Kot mwa, mo papa pa ti zoure. Li ti kav zoure ant so bann kamarad, se pa lot, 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 me dan lakaz vreman avek zanfan, li pa ti zoure. Kan li extra, extra ankoler la, so gran zoure, sete makrel. Sa pou li ki la, la, se pli gran zoure ki ena la. Clarel Ormel, sa pa pou nou, sa, Clarel Ormel, sa. Ena Soledad ki rezwenn nou. An tou ka, an mem tan, mo pas enn ti mesaz. Koukou, Soledad. An mem tan, mo pas enn ti mesaz, lasemenn prosenn, ena enn sware lor Belzik, hein, bann ki res pre Belzik, bann ki res dan lafrontier, 800, Luxembourg, Belzik, tou sa, Valenciennes e Paris, zot kapav ale pou ena Clarel Ormel, El Pasi, mo krwar, non, se sa? Non, mo krwar, e avek nou pou ena nou Andy Janvier, to kouzin. Ah. Li pou lor Belzik. Wi, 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 li pou lor Belzik. Domaz mo pa kav vini. Voilà. Alor, mo pou fer bann oditer, oditris kone ki Andy Janvier so kouzinn avek mwa lor Zistwar Lontan. Prop kouzinn. Alor, Soledad ki dir nou, une grande pensée aux mamans qui sont plus parmi nous. Merci, Soledad. Je vous embrasse tous. Merci. Alor, Arshad ki pe dir? Pa kapav koze, Jean-Michel tir lor mwa. Jean-Michel pe tir lor Arshad. Pa kone. Bann-la bat bis Arshad. Alor, Marie-Christiane ki redir nou, mama. Ah, mem koze boutey la finn rive. Mo ena de zanfan, de bann zanfan avan, mo pa ti panse sa plis, zanfan grandi, zot finn perdi mo lafeksion anfan kot mama. Se sa. Me nou, non. Wi, petet, ou ena rezon, Marie-Christiane, se ena dan enn par kot mwa osi, parski mo garson, li pa kone kouma li pou apel mwa. Si pa Mamoun, si pa Marie-Roseline, si pa Ma, li dir, pou manze la, pou bwar la, ki pe fer? Se vre, hein? Se vre, li pa kone parski mo mama, zot tou apel li Mamaz. Parski mo garson pa ti konn dir mama alepok, kan mo frer ti pe apel mo mama, mo dernie ti frer, kan li pe kriye mo mama, e pe kriye ma, li tann dir Mamaz. E depi, tou bann zanfan dan laz mo garson apel mo mama Mamaz, ke se swa vwazin, vwazinn e tou. Voilà, se pou sa mo demann zot kouma zot ti apel zot mama. Ena dir Mamoudou, Poupoudou. Gramatin, gramatin, koumsa, bwar, titi, titi. Titi, titi. Bonzour Claude, Claude an vakans, bonn vakans, profit bien. Ena Claude ki pe get nou. E se vre ki trouve ki ena label lor latab. Kot ena sa? Kot mwa, non? Ena label, ena sa kot mwa. Wi, aparaman, mo Riron inn reponn, ki mo ena. Savedir zot fini kone ki pou fer sa wikenn prosin. Sa ti bolom malelve la. Sa zot fini kone wikenn prosin ki pou ena. Voilà. Alor, wi, bann dimoun, Li pe fer pipi. Ena dimoun ti apel zot mama papoudou, poupou, mamou. Tousala ti ena. Bann bwar larak lezot bwat la. Alor, Jobel ki'nn dir nou. Atann, Love ki'nn dir avan. Ah, bon, bann la pe koz larak. Mo ti pran lom, ti ras, mo ti pran lom, ti ras. Enn kote sousi. Enn kote sousi. Mo met ti. Li ena lasans. Li ena lasans. Mwa, sa lepok la, la, ek so bate tou ti pou ena la. Li ti pran lam, li ti pou ena la. Mo kan ti pou raz lot kote la, ti. Jobel. Bonzour Jobel. Jobel, se enn artis. Jobel, se enn artis ki, li si fek sorti enn dernie single. Enn single, Jobel, dir zot enn kou, mo pa kone, parski sa zafer enn pran lam inn raze la. Sa fer dimoun toufer riye. Non, me se, mo ti dir, mo pa pou riye zordi, mo latet pe fer mal. Bizin riye. Ti gagn bate. E apre, mwa, mo kone, mo'nn deza pran rob mo mama, pran sizo taye. Gagn bate apre. Li tro long lor mwa, mo pran sizo, mo tay so. Mo ti ena 6 an, Roseline, to kone ki mo ti fer? Mwa, mo ti ena 7 an par la, to kone ki mo ti fer? To kone lontan, bann gran dimoun lontan ti gard kas anba matla. Alor, mo mama ti met 10 roupi anba matla. Mwa, San Sove pe pase, Roseline. Mo'nn pran le mesan 10 roupi, mo'nn tay li an de, mo'nn gard lamwatie laba, mo'nn pran lamwatie. Mo dir twa, Roseline, mo mama vini dir koumsa, be sa biye 10 la, kouma li'nn desire? Mo ti met li antie, kouma li'nn desire? Bolom pipi lor mo laport twalet. Ah. Atann, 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 ena tro boukou mesaz. Mo fini lir pou Coralie. Coralie inn dir, aster mo kriye mo mama, mama, mami. Sa, ena bann zanfan dir mami, bann sosiab sa, ti pe dir mami. Apre nou koz sa biye koup an de la, atann enn ti mama. Mwa, enn zour, mo ti trap mo mama so lipie, mo ti... Love. Atann. Raze, gagn kout pike grate. Kan pwal pouse. Ah, ti met so doudou pwal lafwar. Belzik. Me sa, se ti enn gran plas, sa, enn gran plas kot mo krwar preske tou fam ti fer sa, preske tou fam ti fer sa. Kas dan doudou la, la. Ah wi, met kas la. Zame mo'nn fer sa, kouma fer sa? Wi, wi, wi. Parski zot tou ti met kas. Mami dir bonzour. Ena inn raz lipie zot mama, ena inn pran biye 10 inn koup an de, e so les mo lir inpe. Solidad, mersi, mesaz inn pase, Solidad, hein. Mo ti pran, ankor lor lam la, la, mwa. Ayo, ba. Lom ki ti lor laport twalet deryer mwa sa, Marie-Adrienne. Alor, Solidad, gran sware morisienn le 4, Clara Armel, El Pasi, El Pasi. E Andy Janvier à la salle Saint-Martin. E se rezerve, Solidad, siouple. Amwin nou vini, nou zwenn laba. Alor, Jai Bernard, bonzour, bonzour zot tou, bonzour. Bonn fet ou mama, si ou ena, mo pa tro sir lakel ki ou mama. E par kont, Jai, mo plito pa dir Jai bonn fet, parski mo pa kone tro lakel ki so mama, mo per atansion pa la personn. Par kont, ma bonn, Jai. Mo pa kone kifer ti apel li ma bonn. Si ou kone, dir nou enn ti kou, met sa lor live la enn ti kou. Kifer nou ti apel li ma bonn? La, Jai pou dir nou la. Alor, Solidad, ou met larzan dan doudou e anba matla lor, dezole. E vremem, mo bofrer so mama, so lakle osi ti met la, mo fer sa, mo met enn kou, enn mouswar la. Lerla, al rod lakle. Lerla, E la, si nou met enn brasier enn tipe larz, larz la, Rosie, eski, kouma dir, ou sem larzan lor sime? Non, le korob ti dir lontan. Wi, le korob, le korob. Mo ti res kot mo granmer, li ti kriy mwa, mo granmer, Mamoun. E ou la? Li ti kriy so granmer Mamoun. Anfin, mo mama ti pe tir mwa mo lipou, ti pe tir mo lipou. Form 3. Pourkwa? Mo ti pe ankor pipi lor li. Ziska mo mama dir lera pou manz to to sousou. Alor, nou va demann so mama. Alor, nou fini kone lakel so mama. Non, non, mwa, par kont, Roseline, mwa osi, mo ti depi ase tar lor lili. Mwa osi, mo ti fer pipi ase tar lor lili. E se mama, mama ti montre mwa, ti dir, "Mama, al dir lakwizinn bonswar set fwa. Touleswar, rant kot lakwizinn la, bonswar lakwizinn, bonswar lakwizinn, bonswar lakwizinn." Konte lor ledwa tou la, konte lor ledwa. Set fwa, bizin fer, non, set? Set fwa? Konbien fwa? Wi, set fwa, bizin fer. Konte lor ledwa tou la. Set fwa. Bon, alor sa, li ena bien Latino osi, e apre, an tou ka, bes to son zis enn tipe, silteple, enn tipe. To son. Wi. Enn tipe, pa boukou. Voilà. Se bon? Ok. Voilà. Alor, Audrey ki dir, "Mwa osi, mo anvi pas enn mesaz pou tou bann mama ki," ah, se parti, pou tou bann, e to kapav dir, mo pa trouv Audrey so mesaz, parski li pe ale vit fe. Ah, li la. Tou bann mama ki perdi zot zanfan e ke Wi, mo bizin ferm laport parski pe tann tou bann tapaz de lot kote. Wi. Mo ena enn problem pipi, mwa. Akoz Radio 230, mo koumans pipi dan kilot telman riye. Parey. Me, met enn pagn. Met enn po d'sam. Eh, Pampers. Eh ben. Alor, nou kontigne bann mesaz, Thérèse pe riye. Ena ti met kas dan soset, e ena mama ti pe tir lipou, me ena papa osi ki okip zot zanfan bien, hein. Wi, wi. Ena papa ki okip zot zanfan bien. Sa nou kapav dir. Ena fwa, la, de nos jours, de nos jours. Papa osi ki bien okip zot zanfan. Lontan, sete ke mama e granmer, bann matant, bann madam, bann fam ki ti pe fer sa. Me de nos jours, non. Mo bofrer lave, drese. Mo frer, mo pa kapav dir, li al serse, li amene. Aret riye la, to pe riy enn zafer la, mo pwint touzour, mwa, hein. Wi, mo pe gete, Love pe dir koumsa, li pou mars ek so pot kan li vinn zwenn lekip 230. Kan li zwenn lekip 230, li mars ar so pot, sa mo pe gete. Wi, be alor, ena bann misie aster, de nos jours, zot okipe parski aster misie, madam travay dan lakaz. Zanfan tou travay. Wi, se vre. Lontan, gran frer ti vey ti ser, ti frer. To rapel sa lontan? Mama ti pe al kas pistas, al fer bann zafer, demi zourne rant dan lakaz. Aster la, bann dimoun, bann seki ti anvi ti rakont zistwar zordi. Zordi zour, e bann dimoun, zot tou travay, zot tou misie. Or sa, mo kone, ena set zanfan lakres, hein. Galoupe, kit mwa lor lari, mo pe esper li, mwa. Dir mwa, mo pa kapav pas pran twa la, tro tar la, mo bloke la, mo pe ale, mwa. Li ale, li, kit mwa la mem. Aster lot kou, li a pas pran mwa. Be, Rosie, ziska ler, mwa, mo ti pe panse kan mo bann zanfan ti pti, mo ena, savedir kan zot pe marye, savedir tou fini, fer levanter, non, hein. Kan zot gagn zanfan, aster mo bizin al sers lekol. Sers lekol, wi, wi. Apre, ena enn lot zafer ankor, aster la, bann papa, zot donn koudme fer manze, donn koudme kwi e tousala, me lontan pa ti ena li, pa ti ena zis mama. Se pou sa nou dir linportans osi ki nou koz papa osi. Me pli souvan, nou mama ti soutir nou osi kan nou fer move. Ti soutir nou, hein? Mwa, mo rapel, enn fwa osi, pa ti fer move, kan nou kasiet, nou al enn plas, nou pa'nn dir, bizin demann papa kan pou ale. Kan nou pa'nn dir, Mo rapel nou ti al danse, triole, pa fini, mo ti ena enn foto sa lasal la, mo pou met li lor Zistwar Lontan kan mo gagn letan. Nou ti al danse, triole. Mo papa inn bwar, inn sou, inn rantre, mo mama dir, "Kot bann zanfan la?" Mo papa dir avek mo mama, "Kot bann zanfan la?" Li dir, "Bann zanfan la pou vini taler." Ba taler, li mont lor so lili, li dormi, li sou, li. E ta fer linvanter. Li kone nou pa'nn rantre. Gramatin, tan nou sot danse, nou vini. Nou al kot mamoun Laskar lot kote, kot misie Alo, kot ton Alo. Mo rant dan lakwizinn ton Alo, bwar dite kot ton Alo, kot tantin Alo, ti dir tantin Alo tou. Bwar dite laba. Letan mo mama pou gete, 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 avan ki mo papa leve. Li pran sak manze mo frer, so sak manze, to kone ki sak manze? Sak manze ki nou ti al, ti amenn travay lontan. Sak kontroler. Mo mama nek avoy sa dan lakwizinn tantin Alo. Mo frer nek pran so sak manze, rantre. Ki, dimans to rantre, to sorti travay, twa? Gagn bate? Ki dimans to sot travay, twa? To ena travay? Alor, ki sa madam la dir nou? Mersi, mersi Ali, bon apremidi. Alor, ena enn dimoun inn dir nou enn zafer, mo'nn rate. Zot oubliye, bonzour zot tou. Bonzour Jean-Yves, Jean-Yves pe bat bis dan dezene. Alors, je suis que j'étais en train d'y aller. Pourquoi vous parlez français, madame, mademoiselle? An d'y aller kwa? Mo krwar li pe al dan so linz. Mo get tou bann madam parey. Atann, get la vinn dir. Ki vinn dir? Jean-Tony fer tay menaz. E vremem, ena misie fer menaz. Me avan, pa ti ena, avan bann misie ti al kot laboutik. To pe fer to levantay? Wi, bann fam sinwa inn bliye levantay. Apremidi. Mersi. Mersi zot tou. Alor, apre ki mesaz nou'nn rate? Bizin relir la. Ena dimoun dir inn bliye, mo pa kone ki bliye. E wi, ena ti dir mami, ena ti dir mamou, ena ti dir papoutou, e ena ti kriy zot gramer mama. Ziska zordi, se vre, sa defwa res enn regre lor leker bann mama. E mwa, mo bann zanfan, mwa, Sharon apel mwa mamoun. Jean-Yves osi, mo krwar li dir mwa mamoun, mo krwar. Me gran la, li, li pa kone kouma li pou apel mwa. Pou bwar la, pe fin, kot pe ale? Pa kone ki pou dir. Alor, sa finn dir nou. Mo prefer lavi avan. La, kot mo bann misie kas poz anba laboutik. Se vre, bann misie ti al kas poz anba laboutik, ti al bwar dan tavern, kouma ti apel sa, hein? Ti al bwar dan tavern, ti al bwar dan karo kaliptis, kot nou ti ena touzour ronpwin Terre Rouge. Avan ti ena ronpwin la, ti ena karo kaliptis, ti enn bout semin ki nou koupe pou nou al laboutik Frans. Me ti ena enn kwin kot bann dimoun, bann sosiab ti bwar la, pa ti al bwar dan laboutik, ti bwar apar. Pa pou bwar ek sa bann dimoun dan laboutik. Vwala, me nou ti pas la, nou pas ant zot, nou ale. Alor, ki sa ti mamzel la pe dir? E, ena pe fer pwinte, mo tann pe dir koukou, koko, vani, tousala, gete. Mo prefer lavi avan. Ou ena rezon, sa, dimoun ti pe kas poz. E enn zafer osi, lontan, kan nou ti pe gagn panari, ki nou mama ti fer? Kan ti pe gagn panari, panari, to kone ki panari? Wi, wi, dan kwin ledwa la. Dan kwin ledwa, panari la. Wi, wi, wi. Gagn panari. Wi, wi. Wi, wi, dan panari, wi. Avek lwil pers. Ti sofe, ti mete. Ti dipi la avan, ti dir lamatier, pa ti dir dipi. Wi, wi, lamatier. Wi, me zordi nou met soz, hein, nou met, ase ki nou met delo so lor la. Enn tanperatir ki nou kapav tini delo so, me lontan mo rapel peze ti pe met safran, ti griy safran la, enn tigit dan ti kwiyer, anba labouzi, griy li enn tigit la, apre soufle, soufle, apre pran li, lerla poz li. Se pa lagrin moutard ki ti griye, non, lagrin moutard, enn lot zafer, non, Non, mwa, mo rapel safran, safran, mo rapel ti griye. Ti kataplas. Wi, ti fer safran. Apre, lerla ti pran enn bout sifon la, desire, lerla ti pe amar, ti amar li avek enn bout sifon. Sa mo rapel. Mo rapel sa. E, ekout, Priscilla, so bann zanfan kouma kriye li, mam, mam. Mwa, mo enn kamarad ki kriye mwa mam. E ankor lor la, sa panari la, get, inn dir nou safran ver. Kan mo pe dir lagrin moutard la, lagrin moutard la pou kan ena enn lamor, swadizan si dimoun la inn mal mor, lerla griy lagrin moutard, lerla sanse fann sa deryer, pou li pa retourne. Pa retourne. Non, mwa, mo rapel safran, ti pe fer sa. Ou mwa, kan ti ena bann, kouma dir, to'nn tape, apre to lame ti anfle, tousala. Lerla ti pe pran, non, to lame ti inn tape, swa li'nn koupe, li'nn ouver. Lerla ti pe pran safran. Apre, to kone sa, gazon, gazon, lontan. Lerb bourik. Gazon, gazon. Lerb gazon la. Gazon. Ti pe kas li, ti pe met li ansam ek safran. Ti pe met li ansam ek safran, ti sof li lor kriyer, apre ti met li dan ple la. Ti poz, ti pas, met li lor ple la. E li ti pe sek extra vit, hein. Extra vit, parski safran, se enn, kouma nou kapav dir dan langaz de lasians, safran, li kouma enn antibiotik. To kapav riye koumsa la. Deza, to gagn kou dolo deryer. Wi, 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 wi. Bizin tir lamatier dan deryer. Met koniok. Met koniok. E kisannla ti fer sa? Kanmem pou garson, kanmem pou tifi, se mama. Koniok. Non, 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 non. Ki pou mete? Met koniok. Se kwa koniok? Koniok, se li konn lasir koumsa. Ti vann sa, ti vann sa dan laboutik kot bann Sinwa. Pa kone? Ah, non, sa non, mo pa tann sa, non. Non, non, koniok, se pa koniok. Koniok la. Koniok, pa kounouk, koniok. Zot nou vinn pa pou dimoun malad, zot. Ekoute, pran sa koniok la, apre mo pou donn zot mesaz la, mo pou get tou apre la. Pran li, sofe. Parski li red, li kouma enn gato lasir koumsa. To al kot, dan laboutik, to al aste li, sinon pran sizo, li tay li bout, li vann par bout sa, enn ti kare koumsa. To bizin kone ki groser tonkin to ena. Si to ena enn gro tonkin, to gagn gro koulou. Apre, zot bizin fini gagn set koulou oubien, mwa, mo pa ti kapav asize telman mo ti ena koulou. Telman sa pa ti gro. Lerla pran sa. E toulezour mo gagn koulou, zot gagn lafiev ar sa. Lafiev, dir mwa ki la. Lerla koup sa koumsa, sof li, to pou kriye la. E se, lerla mem si li vinn abse, si li vinn gro. To pran li, to poz lor abse la. Lerla to get mwa, to poz li lor la. Lerla li ris sa lamatier la. Li rise, to atas li, me kan to atas lor tonkin, to atas enn soz, bann lanz ki to met ek sa. Non, me selman, Roselyne. Kilot sere, pou sa tini. Kouma apel sa? Sa, wi, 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 lontan, lontan, wi, zot ti oblize met koumsa. Ti oblize parski pa ti ena lezot fason. Lerla kan dormi, ti bizin dormi par vant. Anfin, mwa, mo pa'nn gagn li. Me selman seki mo kone, mwa, koulou, se kan enn pwal ki sorti, enn pwal ki sorti, ki li infekte, lerla ki li prodwir sa lamatier la. Konpran? Nou dir li koulou. Kifer nou dir li koulou, sa mo pa kone. Mo pa trouv li kom koulou. Si kikenn kone, li kapav met li dan mesaz. Mo kone, mo krwar, hein, li ti ena enn latet. Apre so lake la, so rasinn. Se kouma enn koulou, defwa. Sa inn red, inn dir, inn bok, bok, li kouma enn seriz koumsa. Defwa, to bizin tous li toutotour li, to lapo vinn red, vinn dir. Ler pe dir pe koz lor mama, inn ariv lor tonkin. Non, me koulou, mama ti fer, ti met nou koniok lor nou koulou. Atann la pou vini la. Ekoute, lerla. Nou pou get zot mesaz la, mo pou gete la. Lerla. Atann, to mari di. Lerla koulou la, so rasinn ki al andan dan to lapo, dan to laser, li rasinn e lao li fer kouma enn latet. Me lerla toutotour vinn dir, toutotour dir. Letan to tous toutotour la. To bizin mem pa tous li, si to tous li kan koulou la, latet la inn sorti, pli souvan dan abse ki ti ena, ti ena enn trou, li fer enn trou, kot to ena apiye la, la. Sa osi pou lapo la pou mor. Mem dir lapo mor. Pa lapo mor, pa travay. Lapo la osi pou mor parski to ena apiy li, ti ena sa rasinn la dan to lapo, dan to lekor. Me dikou, letan ti pe apiye, pou trape, bizin trap zanfan la, mama la fer trap zanfan la, lerla mama la fer sote, fer koumsa, fer koumsa, fer koste dousman, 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 ziska ariv kot zafer la, kouma apiye koumsa, sa sote mont anler koumsa. Me tousala, nou mama ki ti fer, hein. Alor, les mwa get enn tigit bann mesaz ki zot inn dir, kisannla pe, kisisa? Non, pa'nn ariv laba, dormi lor vant pou tir gaz. Mama ti pran zanfan, nou koumans lor zanfan, pa twa, oh, sa enn gran zanfan kouma twa koumsa. Premie nou ti baba, mama ki ti bizin fer, pran zanfan la, met lor zepol pou tir gaz, aret riye, mwa pou gete, mwa pou get mesaz. Pou bate pou tir, dormi lor vant pou tir gaz, met zanfan la dormi lor so vant pou tir gaz, ou ena rezon, sef, hein. Vreman, ou ena rezon, hein. Alor, kot ete ankor? Kot inn arive? Mo'nn al sorti lor mo soz. Sof savon, kouma Marie-Christiane dir nou. Ti sof savon osi. Savon nasional, la, gro savon la, hein. Kan ti gagn koulou, ti met sa savon la osi, la. Lerla li ris sa saler la, li ris sa lamatier. Li ris sa lamatier la. Selimane, bonswar, mo krwar Selimane inn prezan, si mo pa tronpe, parski la mo'nn sorti net, la mo pa kone kot mo'nn arive. Li a touzour fi. Ma, Rosine, mo pou rakont enn zafer, enn fwa mo papa rakont, dir nou koumsa, so mama, be lontan, mo dir, li ti pe roule sinema, non? Me sinema ti enn bon distans, apre zot ti res inpe dan, mo dir, kot Kann, Port Jurançon, lot kote. Wi, parti lot kote. Be, li ena sinema, kan li pe retourne, e li trouv enn madam pe asize lor lakrwaze, so latet bese. Be, mo papa, li, vi ki kouma dir, to kone kouma lontan, ti bizin montre dimoun, montre zanfan bon manier, e bizin koze bonzour, bonswar, sipa ki, respe dimoun. Li trouv enn madam pe asize lor lakrwaze, li dir, "Madam, madam, ki ou pe fer la dan ou tousel la, la? Ki'nn ariv ou?" Li trouv madam la pa pe reponn mem, li pran so sime, ale. Kan li rant lakaz, li dir so mama, "To pa kone twa. Mo'nn trouv enn madam pe asize lor lakrwaze, latet bese. Laba mo'nn dir li ki li pe fer, li pa'nn reponn mwa, mo pran mo sime, mo'nn vini." Li malad enn kalite sa. Mo pa kone si pa zot kone, lontan, e kan ariv enn bann ka koumsa, mama la pas so lame anba so lipie kote gos. Pas lor so lame. Mama la, so lipie mem, hein, pas anba so lame, lerla pas sa lor figir zanfan la. Mor la? Pas sa lor figir zanfan. Koman? Lor ki figir, dimoun mor? Non, zanfan la, zanfan la. Fer kouma dir zanfan la gagn move zel lor sime. Li gagn move zel, li rant lakaz, li gagn move zel lor sime. Lerla mama la pas sa dan so prop lipie, kote de gos. Lerla li pas sa lame la lor figir zanfan la. Sa mo kone. Lor figir zanfan la. Wi, lerla, mo dir twa ki mama la. E ena boukou, hein, mem, mo pa, mo vinn dan enn pwin inpe delika, mem dan kote lapriyer, ninport pou ki relizion, ki li inportan ki enn mama, kan so zanfan malad, li poz so lame lor so vant, li priye pou zanfan la. Lor so vant personelman. Konpran? Lor so vant personelman, parski se le fri de nos entrailles, kouma nou dir. Beni. Poz lame lor la, priye, priye pou zanfan. Me lontan, mama ti konn boukou lapsis, ti konn boukou bann ti trik pou bann zanfan kan malad, e ki bizin fer. Zot ti, mama, sete, nou bizin dir, kouma dir, se enn lemond, enn pwin lemond, sa. Konpran? Tou baz lor mama. Koman? Sa, se dan so domenn, sa, nou gagn isi. Bonswar, Soliman Abdoul ki vinn rezwenn nou. Bonswar, ena enn dir twa koumsa, sa, zame li'nn tann sa zistwar la. Sa, nou pa kone sa. E ke ena enn dimoun ti met enn mesaz la, zong nwar. Zong nwar. Alor, bonsoir à vous tous, bonne fête, merci Yolande. E ke ena Marie-Christiane ti mete zong nwar. Vremem, ena enn fason, kan to zong pe pouse. Kan zong anba la pe pouse, zong ki'nn malad, finn kraze, sipa anba larou, sipa kot inn kraze dan lapo, sipa kot li vinn nwar. Apre li tonbe, me zong la, li tonbe, to bizin aras to zong. Nou mama ti aras nou zong, hein? Ledan. Ti atas lakord dan ledan, ti rise. Mo frer ti met ar lisien, li, Roze. Ti met lapo ar lisien. E mo bliye partaze, se vre. Li ti met lakord dan so ledan, difil, li ti fer lisien, tchou! Lisien kapav pe ale. Vwala, e sinon sa, ki bann-la inn marke ankor? Pov lisien, sa fer lekours. Mo'nn rat enn zafer la, mo pou gagn koze la. Mo'nn bliye anvway le live a enn dimoun, mo pe anvway li. Parski mo trouv ena boukou dimoun inn rezwenn nou. Mersi tou bann dimoun ki fek vinn rezwenn nou lor nou live. Nou pe rakonte kouma nou ti koz ek nou mama lontan, ki respe ki ena pou nou mama. E mem enn zafer, Marie-Line, ki mo'nn mazine gramatin. Wi. Kan enn zanfan inn sorti enn tipe andeor kad, ki inn al dan prizon, par exanp, kisannla ki pou al get li dan parwa laba? Se so mama, hein? Li dir, "Ey, to pe fer sa la? Pran to zafer. Mo pa pou tir twa. Atansion, kan to pou al dan prizon, mo vinn tir twa, hein?" Me samem dimoun ki pou sote, ki pou al tir sa dimoun la lor kosion. Me selman mwa, mo dir mo bann zanfan, zot al rode, pa kont lor mwa. Sa mo'nn fini dir sa. Zot al rode, pa kont lor mwa. Mo espere zot pa al rode. Apre, kot nou'nn arive? Kisannla nou'nn rate? Mwa, mo mars touzour ek enn ti balie dan mo pos, kouma mo bat ek move zer, mo bez tou balie. Kout balie, mo panse. Bez kout balie, mo santi ti balie dan so Mo'nn trouv li, mo'nn trouve. E se vre, lontan nou bann gran dimoun ti dir nou mars ar balie, me non, balie ti met devan laport. Jean-Michel Labonne, Lion, zot fini koz. Bann Jean-Michel pe bat bis. Non, se pa kan zot inn ale, parski ar sa lor live. Zot tou pe get lemem. Zot tou pe get lemem live. Vwala, ankor inpe bann ti zistwar lontan, kouma nou bann mama ti ena leker feb, sa vedir mama ena leker feb pou zot zanfan. E la, parey kouma MJ ti enn zoli ti sante yer la, enn single, sa inn sorti yer avantier lor Radio One. E se vre ki kan ou ekout sante la plizier fwa, mo fini konn sante la par ker. Kan ou ekout sante la plizier fwa, bann parol ki ena ladan, se vreman tousan, kwa. Nou pe partaz enn tigit avek enn dimoun parski... E mama, se tou. Wi. Mama, se tou, se tou lor later, hein. Me malgre sa, ena zanfan, zot dezobeisan. Zot dezobeisan, zot pa konn valer vreman enn mama. Ben wi, ena boukou, hein. Mwa, mo'nn tann zanfan pe... Osi, enn malediksion enn mama, malediksion enn mama, kan sa porte, hein, bien, bien pa bon, hein, kan fer enn mama so leker fer mal, kan fer enn mama plore, e li bien pa bon. Pe kan enn mama, mwa, sak fwa mo dir, mwa, kan mo koze, mo kone ki mo pe koze, mwa. Ketarsad pe remersie Misie René. Ki li dir? Mo pa ankor kote te, mo osi, mo touzour enn ti pe. Mo remersie Misie René Coiffeur Beau Bassin, mo bien asiz laba pou ekout bann vie la rakont zistwar. Ah, mo osi, se enn pasion pou mwa, mo kontan ekout bann dimoun rakont zistwar, bann vie dimoun. Li deza dir mwa sa. Se vre ki, oh, sa dir ou, koumsa li ti al asiz anba pie pou ekout bann zistwar lontan. Li'nn grandi ek bann dimoun, mo panse li ti ena 2 an, 3 an. Li'nn grandi ek bann dimoun ki ti ena 40, 50 an, li'nn tann boukou zistwar, parski defwa, oh, sa konn plis zistwar ki mwa, silvouple, hein. Alor. Mo pou get mesaz la. Mo pe get mesaz la, mo mama kontan zet lekor lor sali kan mo pa ekout li, telman li get bann seri indien la. Ma ki fer, bizin fer mama zet lekor. Bonjour, Daniel, Anaïs, Sophie. Alor, nou get enn kou Christiane ki'nn dir nou. Ziska aster, mo gard touzour bann ti konsey mo mama, bann zanfan aster, zot pa servi bann remed lontan. Se vre, la mo latet pe fer mal la. Mo pou al pran enn konpres, mo pou met lor mo latet. Mo pa pou al bwar konprime tan ki mo pa'nn sir ki sa konpres la pa pou anlev sa. Mo, vremem, mo latet pe fer mal depi taler la. Me malgre tou, mo riye, mo kontan riye. Zot pa pou kone kan mo malad. Mem mo dokter dir mwa, ou vinn get mwa la, ou malad? Zot pa pou kone. Be, se vre, hein, ou ena rezon, hein. Alor, Peter ki'nn dir nou, ena boukou zanfan maltret zot mama, zot bliye ki finn met zot lor later. Se enn zoli koze. Wi. Vremem. Be wi. Sinon, kan mo ti Moris la, ti ena enn madam pe plore, enn granmer, linn pran so kas, linn met so ti zanfan avek li, oka ou enn zour li pa la, pou ki li kapav fer kiksoz si li malad, et cetera. Ti zanfan la inn dir li kas sa kont la, li pa le vinn signe pou tir kas. Li dir li, "Donn mwa lamwatie ladan, lerla mo pou vinn signe. Mwa osi mo bizin kas." Sa madam la pe plore devan labank Triolet, MCB. Li pa pe konn telefone, li ti ena bann ti telefonn plat la. Mo bizin pran mo telefonn, telefonn zanfan la, mo dir li, "Vini, vini, ou granmer pe atann ou, e pa bizin fer ou granmer plore lor ou ledo, vini, ou gagn malediksion." Ti garson la pran so loto, vini pran lamwatie, kas so granmer, li ale, e kas so granmer ki'nn travay dan karo kann, silvouple. Ena boukou zanfan pa konn valer zot mama. E san konte, ena zam ki met lager ant tifi ek mama, ou belfi ki met lager ant garson ek mama. Sa osi ena. Sa osi ena, bann ki pa kontan belmer, pa kontan belfi la. Be, get Marie-Christine ki pe dir twa la, hein, li dir twa, bizin tir kout soley, tir kout soley kan gagn malad latet. Tir kout soley la. Ou deza fer sa? Wi, avek delo, met delo lor to fron, anfas soley, e to tou delo la bwi vremem, hein. Tir kout soley. Eh, Marie-Christiane, la, pou tir sa, bizin dan karo may, karo ble. Ena dible pare kot mwa la. Alor, Jack inn dir, met inpe delwil koko dan latet. Met inpe delwil koko dan latet. Non, sa santi, mo ti mete taler la, mo ena mo seve ankor. Ey, mo pe avoy enn bann batman, mo pa anvi pagn mo seve, pa riye, hein. Non, li zoli, bon la, li bon la, pa kapav toultan. Bizin dres sa, bizin dres sa ti diten la, bizin defwa, kouma dir, les li inpe natirel, Roseline. Wi, Jean-Michel pou kontan, Jean-Michel kontan fim sa, li. Alor, apre, lontan, ti tir kout soley, se vre, lontan ti tir kout soley, e nou ti pe asize, nou mama debout deryer nou, li pran enn ver delo. Mo krwar ti met enn serviet lor la, oubien ti met li direk lor, mo krwar ti met enn ti sifon, ti poz li lor fron, met Non, ti met enn serviet, ti met enn serviet lor ver la. Met enn serviet lor ver la, ser li bien. Lerla met li an koumsa, lerla apiy par deryer, lerla fer ver la marse. Fer ver la marse. Be zordi to pou kapav dir bann zenes la fer sa, zot pa pou rod fer li. Anfin, mo pa vie la, si, hein. Ti tir lafiev, vwala. Ena dimoun ti amenn so frer, so ser tir lafiev. Me mo granmer ti fer li parski mo granmer ti fam saz. Li ti bardard. Li ti tir lafiev, li ti frot vant, kan vant inn deranze. Apel sa soz. Mo boul baba inn tonbe. Mo konn frot vant mwa osi, hein, ki ou krwar, Rachad. Ena zanfan bat zot mama, mwa mo pena mama, mo sagrin ki li pa, linn kit nou, linn ale. Se Chéri ki dir nou sa. Kot li ete? Mo rat li, Chéri. Enn long zistwar mo pe gete la, Roseline. Ali finn met sa. Wi, sa mem. Mwa, mo rapel, mo ti ena 15 an, mo ti pe fime lor lari, enn mama mo kamarad ti pase, mo fim enn mo sigaret, mo ti met li dan mo pos. Kamarad la, so mama aret, dir aret, li dir nou ki nou pe fer la. Mo dir li, nou pe pran ler, li kontigne res lamem. Mo lazam pe ek lame brile. Ah, ok, mo mama get mwa figir, li dir mwa ki to pe gagne, mo dir li, mo pe gagn fo pipi. Li dir mwa, ki to pe atann. Be ale. Dimans, dimans. Sega, sa kan mem sega sa, hein, mo pou gard sa, sa tit la, la, mo pou gard sa la, pa posib sa. Wi. Mo pe rod li, mo pa pe gagn li lor mo telefonn, me ena enn dimoun ti dir enn zafer la. Mwa, mo rapel, mo ti ena 15 an, samem sa fime la. Me ti ena enn dimoun ti dir enn zafer, mo ti pran sonn li avan. Wi, wi. Ti bien interesan, apre taler mo trouv li. Mo al rod li, hein. Alor, mo pou gagn li. Ena zanfan bat zot mama, sa nou dir. E se vre, wi, ena zanfan bat zot mama. Ena zanfan dir zot mama vann later pou donn zot zot kaz kan zot papa inn fini mor avan. Bliye, ena met mama res deor. Me gete, ena dimoun pe dir, oh, zot pena mama, Zordi zot sagrin. Mwa, mo ankor ena pou mwa, ziska prezan. La, pou lemoman, li pa marse, parski pou lemoman, petet ziska pa kone konbien tan, li pa pou marse. Li marse zis dan lakour, me li pa sorti. Me li ankor koze, li ankor ena so lespri, e sa, nou bizin dir Bondie mersi, hein. Mersi, Solidad, mersi. Jérôme, bonsoir. Jérôme, nou gagn sega, Jérôme. Mo zanfan gagn laveret. Ah, get sa, li vinn donn nou laveret, nou pa ankor ariv la. Se vre, nou dir laveret osi. Laveret, mo bizin telefonn mama pou demann li ki bizin fer. Me mo panse ou kapav osi, aster la, kan pou gagn laveret, al lor Radio 230, al rod so bann ansien video. Zot pou trouv bann remed la, lor ansien video. Mama dan home. Ah, laveret ek larouzol. Me sa osi, li mie, so remed, se safran. Safran ver. Ena safran ver, ena safran avek fey lila. Fey lila. Lila pers. Lila pers. Wi. Fey lila pers. Me Moris, nou dir koumsa, kan gagn laveret ou larouzol, nou bizin res karem, nou bizin, ena bann rit ki nou bizin swiv. Me mo panse, kot twa osi li koumsa, Roseline, ki dan Lerop isi, li pa fer okenn sa bann rit la. Se zis, se enn viris ki, sa viris la, kan li a linteryer de twa, kan to pran bann zafer laviann, li ogmante, li ogmante dan to lekor. E akoz sa ki dir pa manz laviann kan gagn sa viris la. Pa manz laviann. Wi. Alor, Jérôme inn dir nou bonn fet, mersi Jérôme, hein. Mo pe get mesaz, mo pa mo'nn trouve. Enn zanfan bat so mama, mwa, mo pena mama. Sa mo'nn lir, enn zoli mesaz mo'nn rate. Mo rapel mo mama amenn mwa tir lafiev. Wi, sa osi, ti ena, hein, Marc Fresser, Roseline. Marc Fresser. Marc Toussaint, Marc Lakoklis. Wi, Toussaint isi, fer marke, krwasans marke, dantision marke, ki aster, si to trouv bien, tou sa zafer la, kouma dir, pe bien diminie, konpare kouma lontan ti pe fer. Dan kokin, ki sa ena mama ti amenn nou kot peser pou met enn lakord peser dan nou likou. Nou, nou pa ti met li, nou. Wi. Dan nou lepok, mo pa ti kone ti ena ale dan kokin. Me apre, dan lepok ki mwa, mo'nn gagn zanfan, mo kone ti ena ale dan kokin, ale dan voler, kouma zot dir. Alor, wi, enn sertin Valérie Julien ki, mwa, anfin, se mo ser sa pe demann, pe dir mwa, swet mama enn bonn fet mama. Wi, mo swet mo mama, ki apel Noélie Antoine. Mo swet li enn bonn fet de mer. Mo ti oule gagn koz avek li zis zordi, me, anfin, pa zis zordi, mo ti oule koz avek li zordi, me finalman, mo pa'nn reysi, mo sone, mo pa'nn reysi gagn mo ser pou mo kapav koz avek li lor Messenger. Me kouma to pe dir mwa sa, zisteman la, mo swet mo mama enn bonn fet de mer. E à toutes les mamans du monde, ki li swa gran, peti, granmer, belmer, tousala, i apel form parti mama, e mo swet zot tou enn bonn fet de mer. Mersi, nou dir zot tou, bann mama ki pe get nou, bonn fet de mer, e nou, mwa osi, mo dir mo mama bonn fet, e ke mo panse zot tou anvi dir zot mama bonn fet ki la avek nou, e la pena pli zoli bonn fet ki to dir to mama an direk lor Radio 230. Par kont, ena enn mesaz ankor, oh, sa dir ta Marc Dard pou li sa. Sa, mo'nn fini antrenn li lor la, mo'nn fini trenn li, li fini gagn so diplom, se sa ki Marc. Non, mwa, mo ti mank dantision. Enn mama est un papa et c'est éternel. Se Jérôme Labelle ki dir nou. Peter, bwar dilo gro disel pou la krwasans, zot rapel sa? Non, explik nou, Peter Dupont. Non, mwa, mo rapel Moris, mwa, kan ti mank krwasans, ti ena enn madam parti Rivière des Galets, ki, an pasan, mo salie li, ti sou mem so bann zanfan ki la. E li, li ti pe mank krwasans. E mo garson pa ti pe manze, pa ti pe manze. Mo papa dir, "Amenn li mank sa krwasans, to pa pe trouve likou inn long?" Parski likou inn long. Amenn li ti pe mank krwasans. E vreman, nou, zot ena dan zot likou vinn inpe pli, inpe ti lezerman pli long ki kan zot fer krwasans, to trouve zot lekor li sanze. E wi, Zot pa manze kouma bizin, e to trouve zot sa san. Me to kone gran dimoun lontan, zot ti fini trouve zot, zot ti fini trouve ki sa enn zanfan. Kan to pe fer krwasans, kan to pe gagn diare, kan to pe gagn problem ledan, zot ti fini konpran tou. Sa la ki ti la pou sete mama e granmer. Mama, se mama, res mama, konpran? Wi, lerla ti amenn li marke laba. Be wi, tir lizie osi. Tir lizie, me tou sa bann zafer la, lontan ti pe fer, konpran? Ti pe tir lizie. La pran sa, kouma sa apel, piman sek, lay, lapo lay, lapo zwayon. Lerla pas sa ar twa set fwa. Kouma? Ti bann lapo zwayon ki ena dan panie zepis. Wi, wi, lapo zwayon. To ser dir twa mersi, ma chérie. To ser Valérie ou to mama sa? Wi, wi, wi. Non, mo ser, mo ser Valérie. Mo ser Valérie. E Xavier Mogdod. Bonn fet, bonn fet, zot tou, zot tou kapav dir bonn fet mama. Vwala, ler vinn deza dir bonn fet so mama. So mama, mama kalori. Ler so mama, mama kalori. Mo ser pe dir tir lizie fourset. Pik dan pie papa, zig-zig. Mersi, Jérôme, mersi. Enn gran bravo pou nou mama, mersi. Malgre to pa la, je t'aime, je t'aimerai, maman. Mo panse a li, so mama nepli la. E vwala, se enn landrwa pou zot pas zot mesaz pou zot mama, ke se swa vivant ou pa. E sa pou fer nou osi plezir e sa pou res lor Radio 230. Zot kapav al reekout Radio 230 apre. Ena boukou dimoun, mo pa ti panse nou pou gagn otan dimoun zordi, parski mo panse fet de mer, pa pou gagn dimoun, me dapre le size, mo trouve ena boukou dimoun, sa fer nou plezir, hein. Sa fer nou plezir. Me wi. Tir lizie ek fourset. Zot kone, zot kone, zot, si, wi, si. Ki ti pe dir sa, misie? Atann, atann. Enn zafer la, Ali, Ali dir enn zafer. Se pa sa. Non, non, Ali dir enn zafer la. La, mo epingle li la. Zot kone zape, si way zwe ar lalastik. Ah, sa ti way, sa ti way plastik. E wi, nou kapav repoz sa, se vre, nou ti zwe sa ti way ek lastik, nou deza koz sa lor zistwar lontan, e pa zis ek lastik, avek karoutsou osi, lasam bisiklet, nou ti koupe, nou ti fer sa ti way. E vwala. Me sef, dir nou enn kou si Jean-Michel ena so emision, si mo kapav kontigne ou pa, parski nou ariv 16 er. Wi, ma chérie. Atann, ena enn Peter ki pe dir nou, dilo gro disel ki pou bann ti godon. Jérôme pe dir twa to bataz sok zordi, ma chérie. To zetwal pe file. Sana. Jérôme pe dir twa to bataz sok zordi. Les mwa aranz mwa, pa kapav desann lor live non pli. Alor, be, se vre ki ena boukou mesaz la, mo pou pwensone parski nou pe rat mesaz. Peter Dupont, wi, sa ki bon sa. Dilo gro disel. Bon, taler mo pou al get sa. Ah, mo trouve kot Jérôme inn dir mwa mo kas bataz. Bonne fête, Valérie Julien. Bon, mersi. Mersi, mersi. Alor, vwala, se vre ki touzour bann mama, nou lemision zordi lor Radio 230, se pou dir ki tou bann mama ki toultan nou dir, mo pran enn koze ki gramatin mo trouv enn konpatriot morisien, li osi, li abitie fer sa bann ti live, li dir, zot pe dir, bonn fet mama, bonn fet mama. Mwa, mo pou dir bonn fet papa ek bonn fet mama osi zordi mem, mwa. Anfin, li pa dir li koumsa, me mwa, mo pe explik zot sa. Me se vre, pli souvan, se ki bann mama. Li ti dir koumsa, si pa ti ena papa, pa ti pou ena mama. Si pa ti pou ena poul, pa ti pou ena dizef. Si pa ti ena dizef, pa ti pou ena poul. Non. Dikou, mo pe panse nou, sa pa rantre. E wi, wi. Mo ena video la, ena. Wi, e wi, Audrey, e wi, ena mama, zot kal dormi vant vid pou donn zot zanfan manze. Sa li vre. Se vre, hein. Mo kone mo mama osi inn pas par la. Li osi linn fer sa, parski vi ki li ti enn vezetarien, vezetarienn, e li pa ti manz laser. E kan ti kwi, si pa ti ena enn dizef, si pa enn ti bout pwason, si pa enn ti bout poul la, la, zour la, li pa manze, sa ti bout ki ena la, li kwizinn zis sa, zis nou, e li al dormi koumsa mem, parski pena sipe, kan pena lezot kiksoz. E wi, ena boukou. Mo konn enn madam osi, ki ti mo vwazinn, ki ti vwazinn. Mo papa rakonte, li dir madam la, pou fer dimoun krwar ki ena manze, li ti met delo dan enn deksi, li ti pe alim so dibwa parey. Li alim so dibwa, li met delo ladan, li met ros ladan, zis pou fer dimoun krwar ki ena manze. Wi. Get Peter ki dir nou. E kan nou kalkil tou bann sakrifis ki enn mama inn fer, pe inport kouma enn mama kapav ete, li kapav et bon, li kapav et move, me enn mama, li res enn mama. Pe inport seki inn arive. Antan ki nou zanfan, nou pa kapav, wi, nou pa kapav rant dan zistwar nou mama, seki finn arive dan lepase, nou pa kapav rant dan zistwar nou papa, seki finn arive dan lepase. Pou vinn lor la apre, wi, to ena rezon. Mo fini dir avan, Peter dir koumsa, mo rapel, mo mama ti met kwiyer, ti fer kadial, ti met lor dize pou tir dize. Se vre, dan foye, dan lakwizinn. E mem lor lalanp, lor lalanp petrol, ti met kadial, parski mama la pa ti le met lizie ek so zanfan. Zordi, nou pou met mama aloner, hein. Mama aloner. E ke ti pe koz enn koze lor zafer mama la, ena zanfan osi ki rant dan bann problem familial. Zot mama ek papa inn divorse ou inn separe, ena enn inn pran par mama, ena enn inn pran par papa, zot pa koz ek zot mama, lot pa koz ek zot papa. E sa, se enn zafer ki mo panse, nou, isi, nou fini trouve ki nepli lepok pou kontign sa manier la, ki to dir, Marie-Line. Wi, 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 wi. Ben wi, wi. Parski mwa osi, antan ki, kouma dir, mwa osi, mo enn dimoun ki, mo separe depi tan lane, me mo, toultan mo dir mo bann zanfan, zot bizin, pe inport seki inn arive, zot pena pou rant dan zistwar mama, papa, e zot bizin enn respe pou ki zot papa e zot mama. Mwa, mo konn li koumsa, me to kone defwa, pa tou zanfan ki konpran li. Petet pli tar, kan zot pou ariv enn sitiasion, kouma dir, kot zot zanfan inn vinn gran, ki petet lerla zot pou panse seki mama la inn dir, to konpran? Parski defwa, vreman, ena zanfan, zot reflesi dan tor. Zot reflesi dan tor, enn valer ki enn mama. Ali dir nou mersi pou nou live. Nou dir bann oditer mersi, hein, parski si nou ankor pe koze la, nou ti dir nou pa bien, nou pou aret koze, me ena telman dimoun la, zot pe anvi ekoute, e zot pe anvi dir, exprim zot, nou la, kan latet la fer mal, taler mo tann ver delo, me selman pa pran soley. Wi. E zisteman, mo ti pou dir twa, parski taler la, kouma to dir mwa ki 1 zanvie, se enn fami. E sa sega, mo dir bien, rann mwa mizer la, parski mo trouv inn ekri la, manz batat ek maniok la, sa sega la. E se mo papa ki ti konpoz sa sega la. E mo papa, ler zanvie, pou al sant sa konkour la, dan konkour. E parski mo papa, lontan, mo papa ti enn bon bater sega, ti pe sante. E tou le samdi, ti pe sante dan bor lamer, ti fer bel, bel ravann, bel soz, ti pe danse. Lerla, mo papa inn pran sa sante la, mo ti pran sa sante la, inn donn Yves avek Yvon, inn dir zot ale al sant sa. E zordi, mo remersie Andy, mo remersie osi mo kouzin, mo remersie bannla, parski bannla inn kontign gard sa valer la, sa valer lamizik la. Sa bann sante ki mo papa inn ekrir la, zot inn kontign gard li, zot inn kontign met li. Sa sante ki li ti sante, manz batat ek maniok la. E mo papa inn rakont sa an listwar ki enn dimoun ki ti res pre. Li ti vizionn lor sa dimoun ki ti res pre la, lerla li ti rakont sa. Lerla li, li ti panse, li dir koumsa, gete, mo osi mo ena zanfan, lerla li ti tir sa sante la. Li ti tir sa sante la, kot ki zanfan ti fer avek zot gran dimoun. Modi bien rann mwa, sa mem ki ve dir modi bien rann mwa mizer. Kouma to papa, to Mo papa, li ti apel, wi, mo papa inn desede, li. Mo papa inn desede. Li, mo papa inn desede, me li apel, zot tou konn li par Rolo, Rolo Dalbred. Me so nom se Louis Francis Dalbret. Dakor. Dalbret. E, nou fer pa artis, nou. Wi, fer pa vinn artis, ou. Kouma? Ena prodikter tou dan lame, kifer pa vinn artis? Non, mo prefer lartis dan lot fason, mo pran lartis dan lot fason. Me nou ena li dan disan. Dakor, me li bon, mo kone ki Andy to fami, se pou sa ki mo'nn dir twa Andy pe vini. E mo ti al, o non de la Radio 230, mo ti al kot li, ti resevwar nou, kot so fianse plito, ti resevwar nou lor Flacq Saint-Julien. E an pasan, Andy, si ou pe get nou, bonzour e nou a zwenn samdi. Voilà. Alor, Valérie, Julien, kouma momem, pa kone ki zot pe koze, kouma momem. Me voilà, antouka, nou dir tou bann dimoun ki pe rezwenn nou, e bonn fet, si ena bann mama parmi zot, bonn fet de mer. E nou dir zot, sinon bann dimoun ki pe rezwenn nou, ki ena zot mama, papa, al dir zot mama, zot papa, bonn fet de mer, bonn fet de per, o non de la Radio 230. Alor, e sinon, kot nou arive? Ki to mama ki'nn deza kasiet to defo, rakont enn zafer, ki defo to ti ena to mama inn kasiet? Sa to pa'nn dir nou? Kisannla, mwa? To mem, wi. To mama inn deza kasiet enn defo. Defo, defo, ena tro boukou, ha. Ena tro boukou defo, tro boukou defo. To kone kan ti tipti, kan sa ti dan laz, ena tro boukou defo. Pa kapav dir tro boukou. To kapav donn enn pou twa. Audrey, dir. Mo fini dir mwa. Defo, e ki mo mama pou dir, mo move, mo krwar li pou dir, non. Mo pa move, mwa. Mo fran. Mo fran. Sa li pou dir, kan enn dimoun pou dir twa, pou dir mo mama, mamoun inn zour mwa. Mo mama pou dir zot manti. Mo pa krwar ou. Parski zame li zoure. Zame mo zoure. Me selman, mo karakter, mo fason, se pa mo fran. Mo pou vinn dir twa pa fer sa, anou fer sa. Me selman, si mo pa'nn koz ar twa zordi, mo pa pou koz ar twa ditou. Zame. Mo koumsa. E petet, mo pena defo. Mo pena defo, mwa, ta. Mo sint. Alor, Audrey, apre tou letan, mo dir mo bann zanfan, pena liv pou aprann kouma bizin fer pou vinn enn bon mama ou enn bon papa. Mo'nn konpran koze la. Nou zis fer nou mie pou elev nou zanfan, donn zot, donn lamour e pran zot, ay, respe e aprann zot respe e bon manier. E se koumsa ki nou viv. Audrey, mersi pou to long mesaz, bien zoli mesaz. E se vre ki ena mama, papa osi, la mo donn tor osi mama ek papa, ena mama, papa, zot les zot zanfan dan laderiv. Zot les zot koz ar zot kouma zot anvi. Atansion, mo garson pou ankoler. Si mo garson tann sa, li pa pou kontan. Me non, mo bizin dimann mo garson. Non, mama, non, papa. Ou ki'nn met sa zanfan la lor later, se zot ki bizin vinn demann ou, parski ou ki konn listwar. Se pa zot. Dezole pou le mo, me bizin dir li. Audrey, mersi. Normalman, dir mwa. Atann, mo'nn rat enn zafer la. Mersi boukou. La. Alor, se ki, kisannla sa? Enn mama pran kont so zanfan. Voilà. Ena mama vremem, nou bizin pran kont nou zanfan, me apre, hein, lavi e fe koumsa, e nou tou pa kapav ena mem larout, mem destin. Me defwa, nou panse ki nou kapav koz ek nou zanfan, dir nou zanfan, li pa pou ekoute mem zanfan la, li. Li pou dir, mo'nn deza tann zanfan dir zot mama, "E ta ki to kone twa? Non, to pa kone twa. To kone twa." Mo'nn deza tann zanfan dir zot mama sa, hein. E, ki to pe gagne twa? E, les dimoun sot la, ale to zanfan pe dir sa zot mama, hein. Me kanmem sa, mama, nou bizin dir zot, nou bizin dir zot, nou devwar pou dir zot toultan, mem zot pa pou ekout nou, nou bizin dir zot fer bon zanfan. Enn mer pa pran so zanfan kont. Ena mama pa pran zot zanfan kont. E apre, non, ena mama la mem, li fini tom dan laderiv, me, e bon, mo redir ankor enn zafer, tou dimoun pa kapav gagn mem destin, me detanzantan, nou kapav atrap enn brans. Bien souvan, ena bann brans. Nou bizin zis atrap enn brans, releve, e nou lev ek nou zanfan. Alor, enn mer pa pran kont. Deux fois, trois fois la même personne. Bonjour Gilbert Labonne, ki enn, mo ti ami avek so ser, e li ti ankor bien zenn, me la mo krwar Gilbert, to mem to'nn vinn granmer, si mo pa tronpe, hein, Gilbert. Eski to fami avek Jean-Michel Labonne? Enn kamarad lor Roche Bois. Wi, mo ena rezon, Jérôme. Saint-Julien, très belle ville, Flacq à côté. Voilà, vous autres, si nou pena mesaz, Eddie ki'nn dir nou, Eddie, ben, vous savez quoi, Eddie? Si ça vous plaît pas, il y a juste une chose à faire. Retirez-vous, allez là-bas. Merci. Alors, nous, on n'invite personne, hein. Les gens, ils viennent de leur plein gré. Voilà. Pa'nn trap lame personn. On continue? Al kot Bess. Mo krwar. Non, mo pe rate la, mo'nn rat enn mesaz, mo pe rode pa, no comment, hein, fi, hein? Rolo Petit. Valérie. Mo tonton osi apel Rolo, Rolo. Ki sa Rolo la, ha? Ve dir twa, to ser. Rolo. Se mo papa ki ve dir. Wi. Alor, enn mama, enn dimoun met enn zafer, enn mama, malgre so bann zanfan ena defo, li touzour pou pran par so zanfan, vremem. Toultan. Samem dir, oh, leker mama res leker mama, ou ena rezon, Peter Dupont. Se vre ki souvan, e ena enn manier pran par so zanfan osi, ena enn manier pran par so zanfan, kot si zanfan la ena tor, nou bizin osi kanmem, kouma dir li, to ena tor. Parski lontan nou paran ti amenn nou kot dimoun. Kan pa'nn dir bonzour, ti trenn nou, ti amenn nou al dir bonzour, hein, ton Rolo. Voilà. Wi, wi. Alors, coucou, Josiane, salut. Merci, merci. Non, me se vre, ena tou sa ki mama pou konpran. Mo krwar ena ariv enn moman kot mo pou bizin les twa. Mwa osi, mo pou les tou bann oditer, nou bien kontan, nou pas enn bon moman, nou bien koze, nou riye, ek nou koz boukou lor mama, e inpe lor bann ti maladi, bann ti prekosion ki bann mama ti pran, mem papa, mem fami. E mo espere ki ena bann mesaz osi ki finn pase ladan. E ki nou gard touzour valer enn mama, pe inport kouma mama la ete. E nou bizin toultan lev latet pou mama, nou gard so loner, nou gard so parol. Parski san mama la, nou pa ti pou la zordi. E ankor, dezole pou bann Wi, mo salie zot tou, mo swet zot ankor enn kou enn bonn fet de mer, e amize, pa tro abize. Ok, ale, bizou a twa, Roselyne. Ale, bye bye. Ouais, ben, atann, atann, avan to ale, nou al ansam, parski mwa osi, mo met enn dernie ti bout sega. Ah, to ankor la mem. E mo dir bonn fet a mo mama, bonn fet a to mama, bonn fet a mama tou bann dimoun ki dan nou live la. Nou pas a 60, 70 mama, mo panse ena. E nou dir zot kontign get Radio 230, nou touzour la. Pe vini, pe ale, pe revini. Demin, nou pena personn. Tanto, mo krwar pa pou ena Jean-Michel, parski swa li lor larout, swa pe bat bis. Me sinon, nou ena de merkredi a dimans swar, Radio 230. Ale, al met enn ti j'aime lor Radio 230. Seki kontan, seki pa kontan, pa oblize, met enn ti j'aime. E nou dir bonn fet a tou bann mama. E nou dir zot au revoir, à la semaine prochaine. E petet mwa, lasemenn prosenn, mo pou off, mo fini dir li zordi. Bye bye. Li enn mama, li inportan dan lavi ninport ki zanfan. Seki pena mama, li santi li malere dan tou kalite sirkonstans. Move simin, tou move lavi, me la kan to pran so leker blese, fode pa fer li tro lapenn koumsa, li finn bien soufer pou li met twa la. Oh mama, mo remersie twa, tou seki to finn fer pa kapav rande, twa ki ti la. To finn grandi mwa, me zame to napa finn les mwa tonbe. To finn ansegn mwa tou bon direksion pou mo napa pa vinn enn move vagabon. To ti touzour la, me pou to gid mwa. Me la mo demann mwa konbien tan, konbien tan to pou tonbe, leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to fer, me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li fini grave. Konbien tan to pou tonbe, leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to fer, me dan mo pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la. San bliye lamour ki to finn donn mwa, me dan fon mo leker li fini grave. Konbien tan to pou tonbe, leve, sakrifie to lavi, me pou to zanfan. Tou seki to Bye bye. Pase, me non, sa zame mo pa pou bliye. An tou to douler, an tou to soufrans, to soufer pou met mwa lor sa later la.